Bicara ikataken maka ngula-ulana ijadiken si nembasa sekalak dilaki ras sekalak diberu. Jenari nina si nembasa e, "Erdandanken si enda itadingken si dilaki nari bapana, janah ersarat ia ras ndeharana, janah si dua e enggo jadi sada. E maka lanai bo ia dua, tapi sada. Dage, si enggo ipersadaken Dibata, la banci isirangken manusia." Malem kal ate kalak si megiken kata Tuhan, dingen mencikat dalankenca. Nande Bapa, Tuhan ras Tuhan Yesus Kristus, man keduana pengantin, Adrianus Bukit ras Melianita Perjabun emkapken persadan dilaki ras kalak diberu, janah sadan kalak enda erdandanken kekelengen. Janah tujunna emkapken guna kinitulin ras kejuah-juahen, ntah pe ras biahen ukur. Janah i bas perjabun e me terjadi kelahiran. Maka arah si nisebutken i bas wari si sendah, lit telu tujun perjabun i bas Gereja Katolik. Tujun si pertama emkapken guna kinitulin, guna kejuah-juahen, keluarga, pasangen si dilaki ras si diberu. Gelah mehuli perjabun enda, gelah tuhu-tuhu perjabun enda memang datken kinitulin, maka kalak enda pe harus tetap i bas kerina kegeluhenna banci ras-ras guna ngerencanaken kegeluhenna. Jadi lit komitmen, ntah pe kesepakaten, gelahna perjabun enda erdalan alu mehuli i bas kegeluhenna si tep-tep wari. Jadi, selaku perbulangen, bage pe selaku ndehara, lanai banci hanya ikutken dirina sendiri. Lanai banci ate-atena saja. Ya, adi langa erjabu barangkali ngendahi banci mulih ia jam 1 pagi-pagi, jam 1 ia mulih. Bage ka pe si diberu, adi langa ia erjabu, banci ia tiap wari ku mall, tiap wari ku mall. Nah, maka si bagenda rupana lanai banci ibahan. Maka adi lawes umpamana perbulangen ntah la ia mulih, harus ikatakenna man ndehara. Ate ka gundari lit handphone, kataken, katakenlah, "Mae, aku sendah la mulih." Aku sendah la mulih, aku sendah la mulih, karena pada perut sendah la mulih. Nah, bage ka pe si diberu, bage ka pe si diberu. Adi mesusa ia belanja ku mall, ntah pe kai dahinna, ntah pe kai dahinna, maka kari, selaku perbulangen, selaku perawa, perbangen siakan, kerina uang masuk, kerina uang masuk. Mbarenda ndeharana enda idahna bagi kata Martini Ratu, gundari bagi burung hantu, bagi burung hantu. Teman, kebiar ia, kebiar ia, asa jumpa sen, asa jumpa sen, uang masuk lalin, uang masuk lalin. Putri Ratu jadi burung hantu, Ratu jadi burung hantu. Nah, si peduaken, senina ras turang, gelah rencana enda banci erdalan alu mehuli, kalak enda pe harus menganggap sada ras debanna sebagai teman seperjalanan. Haruslah merencanaken perjalanan enda alu ras-ras. Ula kari sada erdalan ku kiri, sada ku kanan, kiri, sada ku kanan. Nah, haruslah punya si seri, si seri. Ula kari sada tujunna ku biru-biru, sada ku biru tua, sada ku biru tua. Adi ku biru tua, biru tua, biru tua, adi ku biru, biru, biru. Nah, si peteluken, kalak enda harus tetap saling memperhatikan, memperhatikan. Peduli ia man pasangenna. Maka adi ia enggo erjabu, adi ia enggo selaku pasangen bas keluarga, bas keluarga, lanai perlu, lanai inget si masa lalu, inget si masa lalu. Masa lalu, masa lalu. Ya, mereka si mula-mula si rasaken mehuli kal. Jadi, mejin kal. Jadi, mejin kal. Tapi apai genduari temanndu ras, elah ikelengi, elah ikelengi. Apai genduari kari ucapen enda perbulangen, elah kelengi, elah kelengi. Maka terjadi perbulangen kalak ikelengi, perbulangen kalak si ate, bahagia, bahagia. Nah, si peduaken nande bapa turang ras senina, ujung perjabun enda kelahiran, tumbuh anak bas keluarga, bas keluarga. Kelahiran anak, kelahiran anak harus terjadi i bas perjabun si enggo isahken i bas gereja, i bas gereja. Maka langa isahken perjabun, kecil anak-anak jabu, anak-anak jabu. Bicara jabu e lah, maka jabu e lah, maka enda harus dikataken, bukan lalap persoalan-persoalan keluarga gara-gara anak, gara-gara anak. Nah, si peteluken, si peteluken, i bas ujung perjabun Gereja Katolik, pendidiken anak, pendidiken anak. Adi anak lit lahir i bas keluarga, enda tanggung jawab bapana ras nandena, gelahna banci ididik i bas kiniteken Gereja Katolik, isekolahken i bas sekolah si mehuli, ibere nakan, ibere minem alu mehuli, ijaga kesehatenna, ula ia sakit, ula ia sakit. Enda mendahi bapa ras nandena, bapa ras nandena. Ula kari anak e lahir saja, tapi lahir dia, dia romantis lah, romantis lah. Enggo ia pendidiken tah lang, ia terserah ia, apa? Tugas orang tua, emkap pendidiken anakna sentudu ras kiniteken. Adi bapana nandena Katolik, anakna harus dibaptis i bas Gereja Katolik. Gereja Katolik. Ula kari bapana Katolik, nandena Katolik, anakna jadi agama si deban. Agama si deban. Berarti orang tua la becus mendidik anak. Becus mendidik anak. pe bander anakna, ntah pe bander anakna, labo salah anakna, tapi salah orang tua, salah orang tua. Nah, sesuai ras baca, sesuai ras baca, nande bapa turang ras senina, kai si isungkun kalak Farisi man Jesus banci kin iulihken, iulihken, ya, perbulangen, perbulangen bagi ate-atena saja, ate-atena saja, nina Jesus, langa kin ioge, langa kin ioge Taurat Musa, Taurat Musa. Yang penting sama-sama kita baca ini, sama-sama kita baca. Bahwa i ja ikataken sekalak dilaki, sekalak dilaki nadingken nande ras bapana, nande ras bapana. Ersada ia ras, ersada ia ras. Janah Jesus i bas wari si enda, kai si enggo ipersada Dibata lanai banci isirangken manusia. Maka rusur ningku man pengantin i bas kursus, tuhu kin atendu ngena, ya? Tuhu kin kam enggo pang erjabu ras temanndu si genduari, ntah lang? Ntah kari erjabu enda pe hanya icuba-cubaken saja? Erjabu ka lah, erjabu kita. Cubaken lah, cubaken lah enda. Nah, maka lit dua sipat perjabun. Si pertama, engkapken sada dilaki, sada diberu. La banci sada dilaki, dua ntah telu diberuna. Adi empat ate diberu, lau sada dalam si deban. Bage ka pe la banci dua ntah telu dilaki, sada dilaki, sada diberu. Jadi sipat perjabun i bas Gereja Katolik sada, monogami, labo poligami. Si peduaken, kai enggo ipersadaken Dibata lanai banci isirangken manusia. Maka perjabun i bas Gereja Katolik sipat si peduaken engkapken lanai banci isirangken. Aminna kai pe alasenna. Bon-bon i bas permasalahan keluarga terjadi, la lit anak ipupusna. Maka katakenna man danena, "La lit pupus. Si kutedah ndai, daramilah si deban makmu." Wah, itu. Janah nandena pe, ya, bage kam kena, daramilah. Nah, sekali nari, nande bapa turang ras senina, perjabun i bas Gereja Katolik senturu ras bacan Injil i bas wari si sendah, la banci isirangken manusia ntah kai pe alasenna. Nah, maka kita genduari kerina si pulung i bas gereja enda, sitaruhken anakta enda, turang seninata enda, enggo pang ia mbahan komitmen i bas perjabunna si mbaru enda, gelah mindo kita gegeh, mindo kita penampat man Dibata, gelah kai si enggo ijanjikenNa i bas wari si sendah banci ilaksanakenNa segedang-gedang geluhna. Janah si inget, kai si enggo ipersadaken Dibata lanai banci isirangken manusia. Kita kerina i bas wari sendah jadi saksi i bas lakon perjabun i bas wari si sendah. Jadi mari si laksanaken ras pe si ikuti alu tenang. Man bandu kam saksi si enggo ipilih i bas lakon pemasu-masun perjabun Adrianus Bukit ras Melianita beru Ginting i bas wari si sendah. Nggit kin kam turang senina kami jadi saksi? bujur ikataken kami man bandu duana saksi si enggo banci reh i bas wari si sendah guna nyaksiken lakon perjabun turang seninanta Adrianus Bukit ras Melianita beru Ginting. Kam si Adrianus Bukit ras si Melianita beru Ginting. Kam duana reh ku jenda guna ngerayaken sakramen perjabunndu i lebe-lebendu sebagai pejabat gereja, dingen isaksiken kalimbubu senina bage pe anak beru ras perpulungen, rikut pe teman meriah kerina. Maka genduari kupindo gelahna ibelaskenndu sura-sura ras pusuh peratenndu, salu ngaloi penungkunen-penungkunen kami alu sura tangkas ras terang. Kam Adrianus Bukit, tuhu-tuhu kin atendu ngesahken perjabun enda alu ukur si megiho? Ue, tuhu bage ateku. Nggit nge kam senina kami engkelengi ras nghamati ndeharandu sedekah geluhndu? Ue, aku nggit. Nggit nge kam jadi bapa si mehuli man anak-anak si nibereken Dibata man bandu, janah ndidiksa gelah jadi anak Katolik si mehuli? Ue, aku nggit. Kam Melianita beru Ginting. Tuhu-tuhu kin atendu ngesahken perjabun enda alu ukur si meciho? Ue, tuhu bage ateku. Nggit nge kam turang kami engkelengi ras nghamati perbulangenndu sedekah geluhndu? Ue, aku nggit. Nggit nge kam jadi nande si mehuli man anak-anak si ibereken Dibata man bandu, janah ndidiksa gelah jadi anak Katolik si mehuli? Ue, aku nggit. Maka seh me paksana genduari lako ngesahken perjabun enda. Kupindo man bandu sekalak-sekalak alu ngaloi penungkunenku alu tutus, tamaken lagu tandu si kemuhen i babo Pustaka Si Badia, e me Kata Dibata si engkelengi kita. Adrianus Bukit, nggit nge kam tumbuk ras si Melianita beru Ginting si jenda genduari janah engkelengisa dingen tetap setia sedekah geluhndu, subuk i bas senang ntah pe i bas susah? Ue, aku nggit, janah aku erpadan tetap setia man bana, subuk i bas senang bage pe i bas susah. Janah ateku engkelengisa asa ngasupku, bage pe nghamatisa sedekah geluhku, bagenda me perpadanenku i lebe-lebe Dibata ras Pustaka Si Badia enda. Melianita beru Ginting, nggit nge kam tumbuk ras si Adrianus Bukit si jenda genduari, janah engkelengisa dingen tetap setia sedekah geluhndu, subuk i bas senang ntah pe i bas susah? Ue, aku nggit, janah aku erpadan tetap setia man bana, subuk i bas senang bage pe i bas susah, janah ateku engkelengisa asa ngasupku, bage pe hamatisa sedekah geluhku. Bagenda me perpadanenku i lebe-lebe Dibata ras Pustaka Si Badia enda.